Tuni-in ah leitung i kim le paam siatna bangzah tam phial zongin ah i Topa in ah ei a tate tungah siatna teng tungsak lo-in ah pongman in ah mate Sabbath nite hong zangsak thei zel ahih manin ah i Topa minthang tawntung ta hen. Tuni hun zat dan ding pen masa in ah hong gen nuam ing. Gamdang tangthu tangmong tawh hong gen ding a, tua khit ciangin ah lesson Sia Thu Mung in hong makaih ding hi. Tua khit ciangin ah tawmvei kikhawl dingin ah hunpi sermon Sia Cin Ngaih in ah hong zomto suak pah ding hi. Tua ahih manin ah online pan a ngai dingte in ah i hunte lai-in ah kisil nai lote in kisil in mate i maite phiat in ah hunte zangkhawm ni cih i Topa Jesu min tawh hong thum nuam masa ing ei. Tu-in ah masa in ah ken hun hong na dingin ah ki-apna le lasakna khat hong nei ning ei. Topa min phatna maw, i vekpi in ah kun ni. Minthanna vangliatna tawh kidim vana mangkung biak Topa, nong hehpihnate kicing in ah leitungah Topa siatna bangzah tan hong tung mah ta leh tuni-in ah nangmah hong um hong mawk na tate a dingin ah siatna khat beek hong tungsak lo-in ah kote nong cin nong kepnate hangin cidam ludamnate hong pia in ah na Sabbath ni siangthote Topa pongman in hong zatsak theih manin nangmah min siangtho kong phat uh hi. Lungdam ung ei Topa, tuni-in ah lungkham sinkham mite nangman tuni-in ah lungnopna na piaksak inla Topa, nangmah phawk lo mite nangmah phawkna Topa neisak ngiat lai ta in. Tuni ka hun zatna khempeuh nangmah minthanna nong zatsak ding le ka hun ka vaite khempeuh uah Satan nasepnate om lo-a nong gualzawhpih ding utin sihna pana hong tankhia ka Topa Jesu Khrist khat bek min suangin hih thu teng khempeuh ngen kawmin nangmah mai nuai kong ki-ap uh hi vana mangkung biak Topa Pasian aw. Nong lamto hi cih tawh Topa min phatna hong nei ning maw. A lam a lang lungngai kawmin ah Topa min phat khawm ni. Zaitha nemin dahna meipi nong tuang ciang, gimin tawlin van gikpi bang lel in. Hih zong Topa daitakin nang kong ngak hi. Hong leng inla ka siangah hong khawl aw. Nong lamto hi gualzawhna mual sang dawnna. Nong lamto hi tuihualpi in hong nawk a, ka thahat hi na liangko tung nong puak ciang. Nong lamto hi cingtak lo kei nunna. Nong lamto hi gualzawhna mual sang dawnna. Nong lamto hi tuihualpi in hong nawk a, ka thahat hi na liangko tung nong puak ciang. Nong lamto hi cingtak lo kei nunna. Nong lamto hi gualzawhna mual sang dawnna. Nong lamto hi tuihualpi in hong nawk a, ka thahat hi na liangko tung nong puak ciang. Nong lamto hi cingtak lo kei nunna. Nong lamto hi cingtak lo kei nunna. I Topa na hilh a, a za mimal kim thalak cihna dingin ah thupha hong pia suk ta hen. Tu-in ah kizomin ah gamdang tangthu mission ni hong gensak dingin ah tangmuang tawh Jesu min tawh sam hi pah ni. Happy Sabbath. Tuni May 30 i gamdang tangthu zak ding thulu pen holimna a piangsak puan ci hi in ah, thugen pen Glenn Lee, Norway gam pan kum 50 ding a. Glenn Lee pen Norway gam Oslo khuapi ah a pai ding in ah, a puante hong silh saisai in ah meileng tung tuang in ah hong tai pah vingveng hi. Aman pen a lungsim ngaihsutna ah hih ka puan hangin ah mite in kei hong en ding hi cih pen hong ngaihsun hi. Tua zawh a sawt lo in ah a mai lian ah nupi khat hong tu in ah a puan pen hong et cihtakin hong en hi. Tua puan tung a veilam awm tungah Advent Airline Steward Glenn Lee cih ki-at in ah, vanleng lim khat zong kisuai hi. Tua nupi nun pen tua a puan tua hangin ah en hi cih pen Glenn in zong thei hi. Tawmvei a sawt, tua zawh minute 5 khit ciangin ah nupi nun zong hong theisiam in maw, ken tua dan airline za ngei vet lo ci in ah hong gen hi. Tua nupi in pen Glenn Lee thu thei nuam ahih manin ah hong kihoho in ah, nang tua lai-ah na sem maw hong cih tak ciangin ah, Glenn in zong he ci in ah hong dawng hi. Aw, tua leh no koi lam ah, koi lam tengah leng na hi vua hong cih leh, hong dot kik ciangin ah Glenn in zong ko mun khat bek ah leng ung ci in ah hong dawng kik hi. A koi lam ah leng cih lah kidong nawn lo ahih manin ah, tua dan in ah hong khawl phot uh hi. Tawmvei khit ciangin ah nupi nun zong, no, a tam man lo in ah tua na vanleng man uh a cih tak ciangin ah Glenn in pen a free hi ci in ah hong dawng kik hi. Tua nupi nun pen a free a cih tak ciang a lungsim lamdang sa mahmah ahih manin ah, bang hangin maw, bang hang a free a pia na hi vua a cih leh Glenn in hong dawng nai lo phot in ah tawmvei hong ngak hi. Tua nupi nun pen a theih nopna khang mahmah hi. A tawpna Glenn in zong hih banga a free a ka piakna hang uh pen tuma kum 2000 lai in ah a man ding kipia khin hi ci in ah hong dawng hi. Nupi nu zong tawmvei hong lungmang mahmah hi. Tua khit ciang thakhat thu in ah a lungsim sungah theihna khat hong om in ah, aw, thei ta ing ei ci in ah, hih Khristian upna pen ka zuih nading thu haksa khat nei ing ci in ah hong gen hi. Glenn in pen hih dan a paulap zonna ahi zaw tua dan pen a zak mun mahmah khat hi. Hih bangin ah thu um lote in ah Khristian a suah nop lohna a nialna uh pen Khristiante pen etteh tak cing hi lo ahihna pen thei hi. Sawtpi tak kiho in ah, dotnop teng kidong in ah kikupkup khit ciang un ah, tua nupi nu zong dingto vatin hih teng kei tuah nading hi ei ci in ah, hih dan in ah nong genna pen lungdam ing. Kei zong Lai Siangtho sim ding in ah hoihtakin na kan kik ning ci in ah hong gen hi. Glenn in zong, aw, hoihtakin na sim lai ci, thuman tampi mah mukhen hi teh ci in ah, tua bang tawh mangpha hong kikhak uh hi. Glenn pen hih dan in ah sep pen aman a gen kikna, kei pen hih mi tawh kiho ding pen a maingal vet lo khat hi ing. Zong zahkai mahmah ka hih hang hi ci. Hih dan a mi inn kong a va pai a bel mek ding zong a zahkai mahmah khat hi ing ci hi. Glenn pen a neu tungah kipanin ah vanleng uk mahmah khat hi. Vanleng lam tawh kisai pen hong uk mahmah hi. Tua leh hih gospel thu zong gen nuam mahmah ahih manin ah amah zong Germany gamah vanleng tawh kisai puan bawlna company khat ah puan khat hong order ngiat in ah a min leh tua Advent Airline Steward Glenn Lee a kici pen a suansak ding uh deih in ah hong order ngiat hi. Tua ahih manin ah company ah zong pia in ah tua tawh amah pen a khualzinna hih puan tawh mi in hong hopih ding hi, Pasian thu kigen thei ding hi cih pen amah a upna khat hi. Tua bang teng tawh hih dan in ah mite tawh kiholim theihna pen tua tawh hong kipan hi. Tu in ah Glenn Lee pen Norway gam tang 11 ah sangsia sem in a om hi. Amah pen Bethel Seventh Day Adventist pawlpite vaihawmna khangno kipawlkhopna phualpi ci in ah 2017 in ah a hih uh. Tua hang, tua takah Sabbath School sumte tawh kipanpih ahih manin ah amau pen Lungdam mahmah uh hi ci-in. Amah tua laitakah youth pastor zong a sem ngei khat hi. I gamdang tangthu zak ding pen tua teng hi ci-in lungdam. Hello, pawlpi mite. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Topa kiang pan hong pai nopna, daihna kicing pawlpi mimal kim tungah Topa in hong tungsak ta hen. Tuni Sabbath thak, a lui hi lo maw, a thak, a thak kingking Topa in hong zangsak kik ahih manin Topa min i phat hi. Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Mission News zong kalsim mah in ah, khangnote hanciamna tawh i zat, i zak theih manin ah, Sabbath sim a Mission News hong pulak khangnote tungah zong pawlpi aitang in ah lungdam i ko hi. Tu-in ah hun sau la lo in ah Sabbath School lesson hun lem bang hi leh bel maitang kimu a, kikup a, kidot a i hih ding hi. Tu-in online pan hi mawk ahih teh, ken hong gen a tom thei pen leh mate ka siam tawpin hanciam ning in. A kicing zaw in ah, Sia Kham Bawi in hanciam to thei zel ahih manin amah tungah zong nakpi tak lungdam i ko a, Sia Kham Bawi Facebook ah ahi zongin, i pawlpi group ah ahi zongin a mate na at pah le uh cin om ding hi. Kician mahmah in amah in ah leitung tangthu le khang tangthute gawmkhawm in ah kician takin hong hilh hi. Cih maw, Sia Kham Bawi i gennate uh i ngaihciat nading Jesu min tawh kitheisak le kizawn phapha hang. In, i lesson pen tu-in 2020 quarter nihna hong bei dektak ta, kha khat bek cian lai. In, pawlpi mite bangin ah a kingah kha lo liang hi in ah, a dahhuai le a khasiathuai phial hi in. Ahi zongin ah quarter thak ah i ngah kim zawh nading thungetna tawh ma pangin ah hanciam khawm ni cih tua zong theisak ing. Tu quarter bup a thupi mahmah, Lai Siangtho koici khiat ding cih thuthuk thupi tampi kihel hi napi in ah, pawlpi mite in ah maitang kimu in ah kikumkhawm thei lo ahih manin hih pen i hamsiat mahmahna khat hi. Ahi zongin ah online ah a kician mahmah, ei hilhsa kician zaw siate in hong gen ahih teh tua zong lam khat pan i hamphatna maw, tua kiphawksak nuam hang ei. Saupi gen nawn kei ni in ah, tu kal a i lesson thulu pen Meikha 23 pan 29 i thulu pen in ah piansakna, Piancil laibu in a tawpha khen nihna. Nung Sabbath in ah keimah in hih lai mun pan kong gen khin a, piansakna, Piancil laibu a tawpha khen khatna, part 1, tu kal a pen part 2. Nidang lai i cassette khuite bang le A side le B side hong hi ve maw. Tu kal a pen khen nihna hi. Nung kal a pen a tom a i et kik tak ciang ah piansakna le bangte khawng hiam cih leh nite, piansakna sung a nite pen a kizom diudeu hi, a kihal hi lo hi cihte khawng. Tua khit ciangin ah Sabbath le piansakna a kizopzia, tua khit ciangin ah piansakna le kitenna cihte khawng a kizopzia le piansakna, mihingte hong pukna, singlamteh a kipan Jesu nihveina hotkhiat nading dong in ah nungkal in ah i gen khin hi. Tu kal a leuleu pen piansakna, Piancil laibu in tawpha khen nihna sungah, leitung mipilte ahi zongin ah khanglui tang upna le tang ngeinate tungtawn a piansakna kizom maw, ahih kei leh kitukalh maw cih tua en khawm ding hi hang. I thu bulphuh khatvei hong sim masa nuam ing. Mi kim in i lot ngah i theihsa hi in ah, Late 19 tang 1-na. Phatna Late 19 tang 1-na pen tu kal a ding a i thu bulphuh Lai Siangtho kam ngah hi. Vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Vantungin Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Late 19 tang 1-na. Ai le, i tukal i lesson tung, i thupatna teng hong gensuk ning in ah, tom thei pen in ah. Khuahunte hong pai, hong pai in ah, pilna zong khang, hong khang in ah, thungaihsun thei mi tampi hong om hi. Tua thungaihsun thei mipil a kicite in ah Pasian bawlsa leitung thu hong kantel dingin hong kipan in ah, hong kithawi uh tak ciangin pilna khat hong piang in ah, tua pilna pen scientist mangta zang mai ni in ah, Kawlpau in ah teipan pilna, teipan pinya, tua pen hong piang hi. A pianna pen koi pan kipan hiam cih leh, thu ngaihsunsun in ah Pasian bawlsa hih leitung thu hong kantel uh teh, teipan pilna, scientist cih mipilte hong piangkhia hi. Tua scientist-te lakah a minthang mahmah kuate khawng om hiam cih leh, John Kepler cihte khawng, Isaac Newton, John Ray, Robert Boyle cihte a kipan mipil tampi tak hong piangkhia, scientist tampi tak hong piangkhia hi. In hih mipilte in ah hong pil ngei man ah thu tampi zong hong phawk in hong mukhia in ah, a tawpna tak ciang amau nasepnate pen Pasian nasepna sangin thuk zaw, zai zaw ci-in ah hong pulak liang uh in ah, Pasian a bang hong neu seh kha phial mawk uh hi. A taktakin Pasian bawlsa leitung thu a kankan uh teh, amau scientist a suak thei pan na hi zaw gige hi cih thupatna gen nuam hang. Dena scientist a minthang, mate, te pen a minthang penpente lakah tawmcik i gen hi na, i gen khak loh a dil in dil hi. Isaac Newton bang i thei ngei hia, Khangam pawl in bel thei ding maw, sangkah lai, tamai sung hia maw, kisin ngei mate. Amah pen leitung in hupna tha nei cih khat a mukhia pa hia, mate. A muhkhiat dan pen ka zang ngei ah, ni khat a huan ah va pai in ah, a pai ah le apple pum khat kia in ah, amah zong ngaihsunsun, bang hang hih apple kiasuk hiam, bang hang tunglam lengto lo hiam ci-a ngaihsunsun ah le, leitung in hupna tha piang cih khat hong mukhia hi cih zang ngei. Ai le, hih tua scientist-te khit ciangin ah, a nunung zaw deuh ah bang hong piang leuleu hiam cih leh, Pintit Tawlanyi, French Revolution cih mate. Pintit Tawlanyi khit ciangin ah, a diakdiak hih Pintit Tawlanyi hun sungah, Lai Siangtho kilang panin kihaltum, kiselcip bei mah ngaih ciang thuman taktak kithei lo. Pintit Tawlanyi khit ciangin ah pilna hong khang leuleu in ah, 1859 kum tak ciangin ah Charles Darwin i cih Darwinism theory, The Origin of Species cih tua upna thumuhna khat hong piang in ah, tua pen bang hiam cih leh, nate damdam in hong kikhel, hong kikhel in ah, tua bangin a hun sawtpi a la hi ci-in ah hong ngaihsun in ah, upna hong om hi. Mihing bang pen zawng pan a kipiang hi. Leitung a pian nadingin ah kum awn tampi bei hi. Tua Lai Siangtho sungah Piancil sungah ni khat le ni khat kikal pen, khuavak le singkung bawl kikal pen kum awn tampi pah hi, damdam kikhel cih upna teng piang hi. Hih pen leitung mipilte upna hi in ah, Lai Siangtho tawh i taihkhop tak ciangin ah kilehbulh, kikel kipeuhmah hi cih pen ei tapidawte in ah mu thei hi hang. Ai le i sinnate en suk semsem ni in ah, Sunday ni sinna lesson siapite in bang gen hiam cih leh, leitung peek hiam cih thulu hi. Leitung peek hiam? Ko neu lai ciangciangin leitung peek hi ci-a um zong tampi ki-om. Tun zong om lai hi ci mawk America gamah. America gam mi 2% bangin leitung peek hi ci-a um lai hi ci. Tu Sia Kham Bawi genna ka ngaihna tua na za kha ing. Leitung peek hiam? Peek hi a cite in zong a mawk ci hi lo-in, amau mat mah na nei uh e, Lai Siangtho mun mah na man uh e ve. A Lai Siangtho in sim tektek ni aw. Mangmuhna lian 7 a neu 1. Mangmuhna, Johan Mangmuhna Lai Siangtho a lian 7 a neu 1 ah, tua khit ciangin leitung kiu li ah vantungmi li kiu khat ah khat ciat dingin leitung tuipi tung le singkung khat peuhpeuh a mutkhiat loh nadingin leitung huih lite lencipin a om uh ka mu hi. Tengah i et tak ciangin ah vantungmi li om in ah, leikiu li om in ah, huih lite len uh hi, cih ahih takteh hih li, kiu li, sik li cih tak ciang sabuai khawng, mate, sangkahna zong, tenchani dak i sin in ah, aw, kiu li hi mawk ahih teh leitung pen pek ding hi cih upna hong om in ah, Lai Siangtho mah a bulphuh a man uh na hi hi. Tanglai in mi tampite zong leitung pek hi ci a umzia om in ah, mipilte in bem hi hong cihte kuamah zong ngaihsun nawn tuan lo in ah, bem hi ci a ki-umsuk ziau. Kei bang ngaihsun se lo a leitung bem hi ci a umziau pawl ka hi ve. In ah, den a gen mah bangin ah leitung pek hi a cite zong Lai Siangtho mah bulphuh hi in, ahi zongin hih leitung kiu li, huih li, vantungmi lite in a kiu khat tek a dingin ah huih lite len hi i cih tak ciangin ah, ama gen nop bulpi in ah leitung pek hi, kiu li nei hi ci hi pah lo in ah, hih kiu li ci in ah bang lim la hiam cih leh nisuahna, nitumna, saklam le khanglam, tua teng lim la a, Lai Siangtho kammal a kizang hi ci in ah kimu thei hi. Lesson at i siapite in ah hong gen hong hilh uh hi. Topa Jesu in zong leitung a vak lai in ah mihingte nuntak pianzia hong gen in ah, mihingte pen gitlohna tawh kidim, huaihamna tawh kidim, muhdahna, hazatna tawh kidim hi ci in hong gen takteh, tua pen mihing i lungsim omzia, a omzia hong gen hi. Mihing tua bang tua ci hi ci a hong gen hi tuan lo in ah, a omdan cih a lim a hong gen na hi. Job Lai Siangtho a lian 26 a neu 7 a i et tak ciangin ah, Job in ah bang ci hiam cih leh, leitung pen mun awngthawl khat ah Pasian in khai lingleng hi. Khai cihte khaina khat om le kilawm in, ahi hang mun awngthawl khat ah om vilvel hi cih dan hi zaw maw. Inn lam a saseh khai dan a mun khat ah kikhai lingleng cih nai lo in ah, leitung pen awngthawlpi khat ah Pasian koih lingleng hi ci in ah Job Lai Siangtho sung ah kimu hi. Hih Sunday ni sinna khat na tungtawn in ah leitung pek hiam cih ciangin ah pek hi tuan lo a, tulai scientist te upna muhna mah bang ah a pum in ah kisang zaw hi, Lai Siangtho tawh kituak zaw hi cih maw. Tanglai in ah hih Galileo i cih mipil khat, scientist khat om in ah, tua pa in ah bang mu hiam cih leh, hih solar system, universe i cih, solar system i cih hong kan tak ciangin ah, vantung ah ni pen a center a laizang om in ah, solar system dangte in tua pen kimvel in ah pai uh hi ci in ah hong mukhia in ah thu hong gen hi. Ahi zongin ama hun lai-in Catholic pawlpite a thahat mahmah a vangliat lai ahih manin ah, Catholic pawlpite in bangci banga um a hilh uh hiam cih leh, hih universe ah leitung pen a center hi in ah, a dang solar system dangte in ah amah pen kimvial zaw hi ci in ah hilh uh ahih manin, amau hilhna le Galileo hilhna kituak lo, kitukalh ahih manin ah, Galileo pen Catholic pawlpite in ah နေအိမ်အကျယ်ချုပ်, Kawlgam dan le maw, နေအိမ်အကျယ်ချုပ်, inn sungah pusuak pupial thei lo in ah koih in ah, 1642 kum in ah si hi ci in ah tangthu sungah kimu hi. A sih dong tua bang omsak uh. Amau i Galileo thuhilhna le Catholic pawlpi thuhilhna kitukalh ahih ciangin, ahi zongin ah tua khit kum 350 bang hong pai khit tak ciangin ah, tua 1992 kum tak ciangin ah, hih Galileo i thuhilhna pen manzaw hi ci in ah Catholic pawlpi in ah sangtan tua mate langdona pen beisak hi ci in ah kiciamteh hi. In leitung pek hiam, leitung kiu li nei cih tak ciang pek cih nai lo in ah, tua kiu li in ah nisuahna, nitumna, sak le khang lim lai zaw hi cih sinna khat na tungtawn a gen nuam hang. In Job-ah Lai Siangthote a kipan a tuamtuamte sim leng kitel thei hi, Pasian vangliatnate kimu thei hi, cih gen nuam hang. Monday ni sinna en suk leuleu ni le, Monday ni sinna i thulu in ah, tanglai laigelhte sungah piansakna. Tanglai laigelhte sungah piansakna. A Manglai in ci leng ancient literature, ancient literature ci. A diakin gen leng Zomite in ah dahpah tangthu, penglam tangthu, neino tangthu, galngam le hangsai tangthu ci bang i neih mah bangin ah, tanglai pek panin ah tangthu minthang le laibute na om hi. Tuate le piansakna enkhawm, tuni Monday ni sinna enkhawm le hang. Hih leisung a tokikte ci ni in ah, archaeology i cih mate. Hih leisung lam tokikte, tanglai van a kankikte in ah, hih Egypt-te i thuciaptehnate le hih nisuahna lam gamte i thuciaptehnate hong kankhiat, hong kankhiat, hong zon kikkik uh tak ciangin ah, leisung tokik in tua banga hong kankik, hong zon kikkik uh tak ciangin ah, Egypt-te thuciaptehna le nisuahna lam gamte thuciaptehnate sung panin ah piansakna thute le tuicin thute hong mukhia kik uh hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho tawh kilehbulh hih lesson ah, lesson siampite in bang gen hiam cih leh, Atra Hasis cih khat, tangthubu maw, tanglai pekpek a, hua hun lai pekpek a, ancient, nidang pekpek lai-a tua tangthubu khat om in ah, tua tangthubu sungah bangci banga kigelh hiam cih leh, ei galngam le hangsai tangthu dan pian mah a, hih Atra Hasis cih lai tangthubu sungah Pasiante in ah na semsem in ah gimhuai tak ciangah a tawldam nadingin ah mihing bawl in ah mihingte na semsak hi, ci in ah tua tangthubu sungah ki-at hi ci hi. In tua bangin ah a mihing bawl nadingin ah a pasian neute khat uh that in ah, a thah khit ciangin ah a siasa teng pen buan tawh tokzau in, pasal sagih le numei sagih, kop sagih, nupa kop sagih bawl hi, ci in ah hih Atra Hasis cih laibu sungah, tangthubu sungah kiciamteh hi. In hih nidang lai tangthubu i et teh ei Lai Siangtho tawh kizawi tawn dektak napi ahih manin ah, nakpi takin ah kilehbulh hi. Pasian in mihing a bawl cilin ah buan tawh bawl mah a, ahih hangin ah si pah lo. In Pasian in kop khat bek bawl a, ahih hang hih tanglai laibu in ah ahih leh kop sagih, pasal sagih, numei sagih bawl hi cih bangin ah om hi. Pasian in mihing hong bawl tak ciangin ah, ei, ci-in ah, thusuang nungngaina a ki, mihing bawlna pen a kinunggel tawmtawm hi het lo-in ah, Pasian ngimna tak tawh a bawl in, a bawl, ama bawlsa piansaknate lakah a sang penpen piansak mihingte hi cih pen Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi. En, tanglai mipil pawlkhatte in ah a gen a kan uh tak ciangin ah, hih Mosi laibute, Piancil laibute khawng bangci banga gen uh hiam cih leh, Mosi in ah amah Egypt gamah hi mate sang kahna, Egypt-te sangah kah in ah, tua ahih manin ah hih Egypt-te i dawi milim ci mai ni maw? Milim biate tangthu panin ah hong laksawn hi, ci-in ah hih tua Piancil sung khawng mate, mipil tampi takten tua bang gen mawkmawk uh hi. Hih Piancil tangthu bu, Mosi laibute pen tanglai Egypt milim biate i tangthu sung pan ah hong lak hi, naite pen a taktak hi lo hi, ci-in ah a pom zo lo, a sang siam lo mipil pawlkhat, tua bang Lai Siangtho tawh kituak lo thuhilh pawlkhat om hi. Bangbang hi ta se leh, tanglai pekin tangthu kician, mipil tampite a tangthu bu om mah ta se leh, hihte in ah eite i Lai Siangtho tawh kilehbulh, a kitukalh, a kikelki langpangpa nasepnate hi zaw hi, ci i gen nuam hi. 1872 kum pawl in ah hih British a piahdaih a nasemte thuneite pawlkhat in hong makai in ah, nang hong vaihawm in ah George Smith makai in ah tua tanglai thupiang teng kan kik uh tak ciangin ah, Babylon-te thuciaptehna sungah tuicin tung takpi hi cih khawng hong mukhia in ah, hih Piancil laibu cihte khawng, Mosi laibute pen Mosi in ah tanglai Egypt-te milim biate i tangthu sung pan ah a teisawn mawkmawk, a laksawn mawkmawk hi lo hi cih mipilte, khangthang mipilte in zong kimukhia hi. Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi cih tua Monday ni sinna tungtawn gen nuam hang. Tu-in ah Tuesday ni sinna en suk ni aw. Sinna thumna hi ta in ah, piansakna langkhat ah milim biakna. Piansakna langkhat ah milim biakna cih hi in ah. Hiah a diakin ah Lai Siangtho mun khat hong sim phot leuleu dih ning ei. Piancil a lian 1 a neu 14 pan hong sim ning aw. No zong in ah Lai Siangtho na lem un la simkhawm le ngut hang. Piancil a lian 1 a neu 14 pan hong sim ning in ah, Pasian in sun le zan a khen dingin vantungah khuavakte om hen. Tuate pen pawi hun le khuahun, ni le kumte khen nading hi henla, leitung khua a vaksak dingin vantungah khuavak hi uh hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian khuavak lian nih bawl a, khuavak lian zaw pen sun a uk ding, khuavak neu zaw pen zan a uk dingin bawl a, amah in aksite zong a bawl hi. 16 ciang sim ni in ah, 14 pan 19 khawng ciang sim leng tampi tak kitel zaw in cin, ken tua ciang sim ning in. Hih tengah i tak ciangin ah piansakna langkhat ah milim biakna cih thu hi in. Pasian in ah sun le zan a uk dingin khuavak lian zaw le khuavak neu zaw bawl hi. Tua pen tu lai-a eite a dingin ni le kha, vantunga ni le kha na hi hi. Tua leh bang hangin ah Pasian in, ahih kei leh Mosi in Piancil laibu at lai-in khuavak lian zaw neu zaw ci se hiam? Bang hang ni kha ci pah lel lo hiam? Tanglai laibute, tanglai thuciaptehna le hih Egypt-te ngeina sinin maw, tuate i kan tak ciang Mosi in ah Egypt gamah milim biate upna ngeina tel luai tak ciang a diakdiakin amaute pen nite khate a biate uh ahih manin, ni pasian kha pasian a neite uh ahih manin, Lai Siangtho a at teh, hih Piancil pen Mosi at ci leng maw, ni kha ci lo in Pasian zong na cisak lo in ah, khuavak lian zaw, khuavak neu zaw ci-in ah na gen ngiat hi. In, hih nisuahna lam gamte le a diakdiak Egypt-te in ah hih ni kha cihte pen a pasian min uh ahih tak cianga, mite pasian min pen aman ah Piancil bu sungah na at lo, na zang lo, a kitelkhialh ding mah lau, Pasian in phal lo ci ni maw. Tua manin ah ama hun in ah mite in ah ni le kha pasian na bia khin ta ahih cianga, aman Lai Siangtho at teh tua ni kha cih zang lo in ah khuavak lian zaw, khuavak neu zaw, sun a uk ding khuavak lian zaw, zan uk ding khuavak neu zaw cih bangin ah na at hi. Tua pen a deihna. Bang hang hiam cih leh mite in ah ni pasian, kha pasian, kha pasian ama hun in ah na nei khin, na bia khin ta. Hih ni kha cihte pen Babylon-te, Egypt-te pasian min hi ci. Tua manin ah hih nipi kal minte zong, a thu, a tangthu a pianzia i sin i kan tak ciangin ah, tanglai milimte pasian min vive mate. Sunday ni pasian ni, Monday kha pasian ni ci banga hong paisuk hi ci kimu thei hi. In, dena i gensa mah bangin ah nisuahna lamgamte tang upna le amau i tangthute danin ah pasiante a gim uh tak ciangin ah tawlnga nuam ahih manin amau tawldam theih nadingin mihing teng piangsak hi cih bang upna mawkmawkte, thuhilhna mawkmawkte pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi cih maw. Mihing bawl ding pen dena gensa mah bangin ah hong kinunggel tawm phingphing hi lo in ah, Pasian a piancil pek pan a gelsa hi cih tua sin, hih Tuesday ni sinna tungtawn gen nuam. A diakdiak in ah piansaknate langkhat ah milim biakna i cih, milim biakna a kibia masa penpen ni le khate hi in ah, tua Piancil laibu Mosi in a hat takteh amah hun ah ni le kha kibia manin ah tua Pasian pian, leitung piancil a bawl ni le khate pen khuavak lianzaw, khuavak neuzaw ci-in ah na at ngiat hi. A kitelkhial lo ding in ah biak dingah Pasian bawl hi lo hi cih tua gen nuam hang. In Wednesday ni en suk pah ni. Wednesday ni en leuleu ni in ah, Wednesday ni thulu in ah bang hiam cih leh piansakna le hun. Piansakna le hun cih thu hi in ah, hih tengah bang thu kimu hi phadiak hiam cih leh Piancil a lian 5 le a lian 11, tua teng sim ding hi in ah. Piancil a lian 5 le a lian 11 sungah bang kimu hiam cih leh a tomin gen suk lehang, khangsimna, Adam panin ah Noah ciang, Noah ciang khang 10, Noah panin ah Abraham ciang khang 10, khangsimna kimu hi. Piansakna le hun. Hih tengah khanggui cihte i sut tak ciangin ah, khanggui ciaptehna, khangguite ah hun, khanggui in ah hun nei sitset hi. Hun i cih tak ciangin ah, kum, mate, kum bangzah, Malaysia na om kum bangzah, Pasian na nasep kum bangzah, na nau kum bangzah pha ta hiam? Hun pen kum tawh kizom hi. Tua manin ah hih khangguite i et tak ciangin ah, hun nei sitset in ah, Adam kum tua zah phak in ah, ta tua nei in ah, ci bang kigen suk in ah, a banban in ah, Enoch-te kum tua zah phak in ah, ta zi nei in ah, ta tua nei in ah, kum tua zah phak ciang si hi, ci a kician tak in ah, Piancil lian 5, lian 11-te kiciamteh sitset hi. Tua ahih manin ah hih khangguite kikal ah lakkhiat ding le behlap thopthop ding pen piang thei ngiat lo, lem thei ngiat lo. A kizom diudiu, a kizom sitset hi in ah, tua banah Lai Siangtho sungah, Piancil sungah kimu thei hi. Hih Piancil a lian 5 le 11 le Khang Tangthu Masa a lian 1, a neu 18 pan 28 sungah zong, hih khang tangthu ciaptehna om in ah, Piancil lian 5 sungah khanggui ciaptehna le Piancil lian 11 sungah khang tangthu ciaptehna, khanggui ciaptehnate kituak sitset ahih manin ah, a kikal ah, mate, phuahtawm peuh ahih lohna, ut peuh guan, ut peuh kilakhia ahih lohna, kiciat mahmahna kimu thei hi. Lai Siangtho pen thuman takpi ahihna kimu thei hi. Judah mite le Khristian masate in ah kum 2000 sung bang pen tuicin pianna thu le leitung kum bangzah pha ta hiam ci-in ah hong kan, hong kan uh in ah, tua bang kan nading un ah bang tawh phah bulpi hiam cih leh Piancil a lian 1 le 2 le ni 7 sung piansakna thute hong kan, tawh phah hong kan, hong kan uh ciangin ah, nidang lai khuapi munte hong to kik in ah tua bang kan uh ciangin Lai Siangtho a muanhuai in ah a manna hong mu zaw semsem uh hi cih, hih Wednesday ni sinna tungtawn ah kithei thei hi. Ahi zongin ah sawltak Paul in ah hong vaikhakna khat na om in ah, hih banah Lai Siangtho sungah khanggui simnate, kizopnate a om dimdiam hangin ah, sawltak Paul in bangci vaikhak hiam cih leh Titu a lian 3 a neu 9 hong sim ning aw. Titu a lian 3 a neu 9 ah Paul in ah, ahi zongin a haihuai thu kiselna, min kigual deudau a khangsimna, kitotna thukham, kitolawhna cihte na pelh un, tuate a kipanna om lo a, a mawkna thu hi lel hi, ci-in ah sawltak Paul in hong gen hi. Lai Siangtho sungah khanggui sutna, khanggui ciaptehna om mah leh, Timothy laikhak masa lian 1 neu 4 le Titu lian 3 a neu 9 Paul in bel, tua bangin ah min kizom suk diudeu khanggui sutnate na pelh un, tuate in kitotna piangsak zaw hi, tuate tawh hun beisak kei un, ci-in ah hong gen hi. In tuni-in ah gen nop in ah bang hiam cih leh, piansakna le hun cih tawh kisai in ah, a kizop diudeu zia, kum awn lom a tang, a tan lom a pai loh zia, hih Wednesday ni sinna tungtawn mu thei hi hang ci-in gen nuam ing. Thursday ni sinna en suk leuleu ni aw. Lai Siangtho sungah piansakna cih thu hi. Tawpna lam hi ta hi. Lai Siangtho sungah piansakna. Hih tengah i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, i lesson in ah Lai Siangtho Thak, a diakdiak in Lai Siangtho Thak sungah maw, piansaknate, Piancil bu sungah mat kik ziau kimu in ah, a tomin hong gen suk semsem lehang. Mate sungah zong kimu, Marku sungah zong kimu in ah, tua genna a tomin gen lehang, a kipat cilin Pasian in pasal le numei bawl hi. Mate 19:4 le 5, Marku 16 pan 9 sungah kimu hi. Luka 11 a neu 50 le 51 ah, bang a leuleu hiam cih leh Luka in ah Abel kithahna thu na gen na man hi. Johan a lian 1 a neu 1 pan 3 ah thu tawh na khempeuh kipiangsak hi, ci-in ah na gen hi. Sawltak sungah en leuleu lehang, Sawltak a lian 14 a neu 15, vantung leitung le tuipi le na khempeuh Pasian in bawl hi cih na pulak kik hi. Rom laikhak sungah zong tua bangmah na om in ah, Rom laikhak a lian 1 a neu 20 ah, Pasian in leitung a kipat cilin piangsak hi cih na kigelh hi. Korin laikhak nihna a lian 4 a neu 6 ah, khuamial sung pan khuavak Pasian in piangsak hi, tang hen ci-in thu pia hi, ci-in ah na pulak hi. Efesa lian 3 a neu 9 ah, na khempeuh a bawl Pasian hi, ci-in ah na gen leuleu hi. Timoti laikhak a lian 2 a neu 12 pan 15, Adam kibawl masa in, tua khit teh Eva numei kibawl pan hi, ci-in ah Piancil sung na man kik uh hi, na gen kik uh hi. James a lian 3 a neu 9 zong, Pasian lim le mel sunin mihingte kibawl hi, ci-in ah tua James in zong na pulak hi. Peter laikhak en leuleu lehang, Peter masa lian 3 neu 20 ah zong, Peter in bang gen hiam cih leh, Noah in teembaw bawl hi, ci-in ah Piancil sung mah na gen kikkik, na sut kikkik hi. Judah sung en leuleu lehang, Judah a neu 11 le 14 ah, Kainan le Adam pan Enok dong mate, tua cihte bang Piancil thute na suk ci-in ah na man kikkik uh kimu thei hi. Mangmuhna in zong na man in ah na gen kik in ah, Mangmuhna a lian 2 a neu 7, a lian 3 a neu 14, a lian 22 a neu 2 le 3 te ah, Eden huan, ci ni maw? Eden huan, nuntakna singkung cihte pen na gen kik in ah, piansakna, Lai Siangtho sungah piansakna thute, a diakdiakin Piancil a lian 1 pan lian 11 kikal sung teng pen Lai Siangtho Lui bek hi lo, Lai Siangtho Thak ten zong na sut kik, na man kikkik uh hi. Tua ahih manin ah hihte pen upkhialh, telkhialh, sankhialh ding peuhmah lo in ah, hong piang tawm cih bangin ah up ding hi het lo hi cih kimu thei hi. In bek tham lo in ah, Rom a lian 5 sung bang i et tak ciangin ah, Adam pan Jesu dong a kizopna tamveipi tak tua sungah na pulak hi. Tua ahih manin ah, Adam om takpi a nate kikhelkhel in ah, den a i gen, Darwinism, Darwin theory cih mate, nate kikhelkhel in ah zawng pan mihing piang hi cih tawh kikel ki mahmah hi. Adam pen Pasian in bawl ngiat hi cih maw? Hi. Piancil sung bek hi lo, Lai Siangtho Thak bu dang khempeuh in ah a gelh khempeuh thukimpih in ah man kik uh hi cih gen nuam hang. Ai, tu kal i lesson tua teng hi in ci-in ah kei kong gen theih thukhupna ah, Lai Siangtho pen, hih Lai Siangtho pen maw, hih Lai Siangtho pen a kicing mahmah le eite ding thuhilh nadingah a hoih penpen hi cih maw. Hih Lai Siangtho a kicing a thuman mahmah le eite thuhilh nadingah, mihingte thuhilh nadingah a hoih penpen hi. Tua pen tawntung thuman tuinak panin ah hong luangsuk hi in ah, Pasian in hih Lai Siangtho pen kemcing hi, kem tawntung hi, kembit hi. Tanglai-in galpan langdo in, kihaltum in, kisusia in ah beisak nading hi hanciam mah le Pasian in ah kem tawntung hi. Tua ahih manin ah mihingte kiphatsakna in ah a suksiat zawh loh i khang tawntung a dingin ah a kisam thute hih Lai Siangtho sungah om hi. A diakdiakin khang tangthute hong ciaptehsak sitset hi. Leitung pen tua bangin ah kum awn lom a tan loin nungta lo a, dena khang tangthu i sut tak ciangin ah Adam kum 130 phak in ah tapa Seth nei hi. Tua pan hong paisuk Noah ah, Abraham ah, David ah, Topa Jesu ah, Topa Jesu hun pan AD ven maw. Tua pan i tuat kikkik tak ciangin ah kituat thei in ah, leitung pen BC 4400 kum a kibawl hi ci in ah, Laisiangtho siamte le tangthu siamte in na mu thei uh hi. Tua ahih manin ah Pasian in ni guk sungin piansaknate zo in, zo sitset in, hih piansak thute pen eite i ngaihsut phak loh thute hi a, na teng kikhelkhel hong piang tawm hi cihte pen thuman thudik hi lo in ah langpangpa nasepna hi cihte tuni in ah i phawk. Tuni nangmah Sabbath ni-in biakbuk ah pawlpi mite tawh biakna hong pia khawm thei lo hi mah leng ka hih theih sun un ah hih lai mun panin mission news te, lesson te le Topa hanthawnate pulak thei zel ka man ka lung a dam hi. Tua ka pulak uh ka genkhiat uh nangmah kammal Sabbath School lesson te a za a ngai mimal kim adingin nangmah hopihna ngahsak in, ka telsiam loh thuthukte Kha Siangtho mimal kim tawh hong hilh inla telsiamna teng pia ta in. Oh, nangmah vangliatna a thakin musak semsem in, nangmah hong kepcingna a thakin ngahsak semsem inla, nangmah kong neih manin a lungmuang, a khamuang, a tawldamna tate hisak in. Tuni na Sabbath ni na buak van thupha, lei thupha mimal kim tungah tungsak in. Den ciang zong nangmah kammal hanthawnna ka zak dingte uh thupha nong piaksak a, ka neih lai hun khempeuh nangmah minthanna in nong makaih tawntung nang, ka Topa Jesu min tawh lungdamna ko in na khut siangtho kiap in thu ngen uh hehpih in Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le, mai Sabbath ciang kimu kik leuleu ni. Den a sawt lo, tu zawh sawt lo, minute 5, minute 10 ciang in ah, a sun hunpi hanthawnna pawlpi sumkem Sia Cin Ngai nong nei ding hi cih.